Salum, horas mari kita damang dayang mga sahapur siyaon, pagupang museo do tao di acara jepek alay maripur. Ador sopinatol khasatan di debata, jumulo kita matanya. Debata jahuwa para surana sumurung mauliati basa almanami dia suham nama dungannya. Naing tumangyang hatang kami. Uka pro adu pikiran nami asa manula mat perbiatan di bagasa jiskus martanyakan. Amin. Tita karungan sahapur siyaon hatani debata di hita. Dari Rabu tanggal 20 Oktober 2020 natar surat di Pulau Nia Posel bidu 5 ayat sia a sonom madilok isi. Alaini nasi Petrus mamaduki bana. Boa satum sarwa hamu mengucu ni toti ni Tuhani ido anggo sahana. Dita karunga saha porsiaon dangarong na buni dia rupan de bata. Mangula doto di morbaria mangida seluhut na akan amasa na niula ni jormai. Alani tai do sa sitong na namasa tu si Ananias do Sapira. Na di garis dasi do tano na sidai. Alai didok disom mardos ni roha ibana do Tuhan na sarepena mana mo dikon tuhor nai diba. Di buah mari banari di pihak tujulu ni apostol. Alani dang hibul saluhuna akan agina disnai tano nai di leo tuak ka apostol. Alai tabereng dari Turpuk di ayat sebelumnya madok ia si Barnabas di garis do saluhut na hau magulak nai dibuat kepeng nai laos di pihak tujulu ni akka apostoli. Jala di sagi akka apostoli mai tu akka napura. Alani akka mak kenang do asabor siam. Tung di garis Ananias do Sapira tano nai alai dak sudi hibul tuhor ni tanunai dilihat tu apostoli bergabus dengan sida. Alani di boto terdiri jalai boto si Petrus nama saya hidup benda hidup puasa gabus amuna tu puasa gabus amuna debata. Dah kami nai gabus amuna alai debata. Hidup benda gabe mate runggang ibana lasoni matong inap tanai laos mate runggang ima si Sapira. Tita karunga sahapor siam di boto de bataro namasa di tonga-tonga ni gulta. Di boto de bataro saluhut na angan na tula. Alanido terpukta mama kulini di tikon. Bahwa ma aha namasa patar doi di rupan di debata. Alanido unang ma hita holo saroha mangujuni tot di porbagi. Lapatan na gabi marga busita dia kena tabasa di pasu-pasu ni dia bata anak tazal di bagasan mulutor molo taida akka sewa di bata pasu-pasu di bata na di pasahat di bagasan mulutor alani ikon hibullo ita molo tabasa hati itu ria la modalata mangurupi akka dengan nabugus hibul mai tabasa alani do unang margabus ita turupan di bata aisyah di bata do saluhut nai. Tidak mah, hata ni si Jok matokon, marsemara doa haluar sian, dainang, alai ibana do nama aleon, ibana do nama membuat inuji magwar nilpa. Lapatan na, siya debataru saluhut na, nata jaloi akapas masui, siya debataru saluhut na, nani unak tagabusi, pas-pas na lo debata. Jala bolo magbarat kita turupan diri bata pasahaton amalarot turupan diri bata unang ma alak kita alak tabasat alang daun awai ibul mata pasahat molo nunga tabadaton tapasahat turupan diri bata unang gabi perjanji kulit kita alai naik ma magbarat kita marjanji kita di bagasan monitor alai tatepati jajita ahana tapasahat. Lani unang mata ujuni iboto to dio iboto de pataro saluhuna na tagabusi di bagasan muluton posmar hatta berupan di debata ai pasu-pasun di debata marlipak gadda tuak kazolma nama posnero hatu rupan ni debata nani kita karunga sa porsiao posnero hatta berupan di debata
ikum mar pakirimon dihita pakirimon nama. Nani tuhat tado nama aleu pas suri dibagai 10 tahun. Kahabalati humai jala unang matau Juni itu di Porbadia ta asahak ma'aka nafta badatun dua rupan di debata katanya debata jauh para serwana sumurung itu tutup naing ma pasatami akan aku pada kami dua rupan asal aku Juni hame utuhan alai pos maruhanami aha now hu pada kami pasatun nami esa kodo saluhut na Tuhan mual di pasu-pasu ujalo kami di bagasi mulna odo mangaleu narko di bagasi mulna nani saunang matutu alam rohanami nang hujuni kami Tuhan ai patar doi saluhut na dia rupang nani rupi pargogoi wadaw katai tani sebul siar roh pikiran nami asa to di Porbadia manamian di bagasi rohanami mangulau masuk tonga mangulau lo menepang. Ibaga sajif kesematanya kami salam salam. Amin.